Sob opor te Jisu la nam para apni khan ke salam di ase. Aro aji ami apni khan logote kotha ekta khata anibo thaka tu hoile tu, dunia te ahibo dia time te, etu tinta tu hoile ami khan logote di kina ahishe, ahibo dishe. Aro etu tinta tu hoile tu kon manu bi escape kuribo napare. Etu tu sob manu opor te he etu ki Isor laga plan ase, etu khan ke follow up kuri kena jabole etu Isor para ami khan ke di kena aha tu hoile ami apni khan sob opor te Ecclesiastes chapter 3 verse 2 te koa nishina yate enaka koi kena ase, "A time to be born and time to die, a time to plant and a time to pluck what is planted." Yate koa nishina ami khan laga life te sobse age wala tu hoile jonom din tu ase. Jonom din ami khan ke Isor para baba ekjon ama ekjon di kena tai khan para he ami khan ke jonom kore. Etu laga time tu bi Isor laga plan ase, Isor laga promise ase. Yate ami khan jonom din, birthday koa tu hoile tu ekta family Isor para bonai dia laga family tu ketia bacha jonom hobo, tai khan happiness ekta hoi jai. Aro biblical perspective te koishe koile tu hetu tu hoile bringing offspring and the fulfillment of God, hetu ami khan dikhe. Etu God's promise to fulfill kura laga ekta ase. Genesis 15 verses 4 and 5 te Isor aro Abraham tai duijon conversation kura tu hoile tu ki koishe? Abraham tu taila maiki, nijor maiki para Sarah para bacha pabole napara karne tai la servant laga ekta bacha pai thakishe. Hetu he Abraham para ami laga offspring tu hetu hobo naki koi kena bhabi thakishe. Hoile bi Isor para koishe pahar te loi jai kena tai ke akas te sabi aro etu ocean te sabi, etu khan sand kiman ase aro akas te tara kiman star ase, etu khan sob apni laga etu nishina, apni laga descendant tu etu nishina hoi kena jabo koi kena God's promise tu pura laga ekta jonom din ase koi kena bi ami apni khan logote koi di ase. Aro second tu hoile tu family ekta hoi kena bacha pai kena dangor hua tu hoile tu marriage. Etu bi bishi ami khan laga dunia te manu khan logote a part of life te important ekta ase. Sob manu hetu hoi. Genesis chapter 2 verse 24 te koa nishina, ekjon maiki hoile bi, mota hoile bi, tai khan para, tai khan la ma baba logo para chari kena ekta mota logo, maiki logo shadi kuri kena thakibo koi kena bi etu shadi tu hoile tu God's institution aro God's, Isor para etu marriage tu tai para he start kuri kena rakhi dishe. Sob manu etu marriage tu avoid kuribo napare aro escape kuribo napare. Etu bi kon Isor para blessing di kena ase, takhan tu marriage kuribo koi kena bi etu janai di ase. Etu laga hisab te ami khan marriage laga ki matlab ase, ki purpose ase koile tu Isor para koa nishina reproductive na, promise of reproductive. Isor para koa nishina, dunia tu multiply hoi dibi de koi kena tai laga servant ke koa nishina, ami khan tu hetu Isor laga promise tu fulfill kore koi kena bi ami apni khan logote koi di ase. Aro number 3 tu hoishe koile tu cycle and nature of life and death. Etu death tu ekta mora laga din tu bi Isor para ekjon dunia te manu ahibo dia time para he tai ke kiman din thaki bole ase, etu opor te tai khan ke koi kena aro nosib te likhi kena ahibo dia. Etu para etu yate Ecclesiastes te koa nishina 3 verse 2 te koa nishina ki ase koile to, a time to be a born and a time to be a dead. Etu koa nishina kun manu bi etu mora laga time tu para escape kuribo naparibo, hoile bi etu sob Isor laga plan ase, etu opor te he mane sob manu jabo kena bi ami koi di ase. Aro Ecclesiastes chapter 8 verse 8 te koa tu hoile to, kun manu bi etu laga death laga time te ami khan etu hatai kena jabo naparibo. Hoile bi etu rukhabo naparibo. Mora tu hoile tu kon bi rukhabo naparibo. It's a plan from God na. Etu karne ami khan sob go through hobo lage koi kena bi etu tu dunia te Isor para ekta promise di kena thaka tu fulfill kore koi kena bi ami apni khan opor te koi di ase. Ami khan dikhi ase dunia te ek din te kiman jon manu tu hoile tu tai khan laga life tu khushi celebration hoi thake. Kiman jon family te ekta din ekla te kiman manu mori kena etu tai khan mourn kuri thake na, mon dukh hoi thake, kandi thake bi ami khan dikhi ase. Etu karne ami kobole thaka tu hoile tu, yate ami ekta apni khan logote point kobole thaka tu, janam din para tu mora din tu he bishi dangor ase koi kena ami life experience etu bi ami apni khan logote share kuri ase. Janam din tu bi Isor para dia nishina mora din tu bi dise de. Etu karne ami khan sob etu Isor para jivan dia tu hoile tu ami khan tu etu mora tu ami khan khidai kena jai ase. Kunba manu tu ami khan la piche te jaise, aro kunba manu tu ami khan la age te jai ase. Ami khan bi etu mora din tu he khidai kena jai thaka nishina. Sadi khan aro bisasi manu khan, ami khan sob manu ek din tu mori jabo. Etu karne ami khan la life tu dunia te thaka time te kinaka thaki ase, etu sob tu hoile apni laga funeral time te janibo. Etu karne ami khan dunia te thaka time te hoile morom baji kuri na thakibo lage de, sadi khan. Ami khan ekta criticize kuri thaka tu hoile tu, mora piche te tai tu bhal ase, tai tu enaka ase, tai tu Isor din church jai, tai tu manu ke enaka thakise. Etu khan tu hoile tu moi tu accept kuribo napare. Hoile bi dunia te jinda thaka time te na, ami khan sas thaka time te ekjon para ekjon ke modot kuribi na, etu bishi dangor ase tu. Manu ke modot kuribo koi kena thakile bi, mora piche te kuribo naparibo tu na. Etu funeral te ami jai kena poisa bishi dia tu bi kam nai. Tai bimar thakise koile tu bimar etu sikitsa kuribo karne, treatment kuribo karne apni laga etu dan tu dibi na taike. Nohole tu tai bachibo pare tu. Hoile bi mora piche te manu tu bachibole bi nohoi. Poisa dia tu bi eku value nathaka hoi jaise. Tai para ahi kena ulai kena etu khan ke cholabole bi nohoi. Etu karne ami khan dunia te thaka time te etu ki manu la ki ase, etu ami khan para tai khan ke offer kuri dibo lage. Aru sabi toh, apni mori jaise koile toh etu khan huni kena napabo thaki ase de. Etu para apni etu huni kena ami la life tu bi ekjon para ekjon ke mora baji kuribole shuru kuribo de. Ena hoise koile toh, etu ami khan morile bi ekta shanti ekta thakibo de. Etu karne ami khan sob etu practice kuribo. Aru sabi, Isor para dia toh hoile toh, janam din aru marriage time, and then etu mora din ekta tinta toh hoile toh ami khan life te etu tate para khushi kena nohoile bi tate para polai kena jabo napara ekta din Isor para sob opor te di kena thaka toh apni logote bi ahibole ase de ek din toh. Ek din toh apni logote bi etu la problem family te face hobole ase de, etu karne ami khan etu khan life tu ba khedai kena etu la life tu, death life tu ami khan khedai kena ja time te na, age piche aro left right ki manu dikhe, etu khan sob opor te ami khan bhal kam kuri kena aro dunia te journey kuribo koi kena apni khan sob opor te etu koi di ase. God bless you all.